Önerge üzerinde söz talebi Sayın Habib Eksik'in. Buyurun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Şimdi bu torba yasa meclis gündemine geldiği zaman ben yurt dışındaydım ve bir göz gezdirdim bu teklifle ilgili. Şunu gördüm. AKP iktidarı daha önce yerel yönetimleri alarak gerçekten yok ettiği, talan ettiği, gasp ettiği yerleri bu defa yerel yönetimlerin haklarını ellerinden alarak, yetkilerini gasp ederek orada yine aynı tarzı yürütme anlayışını gördük. Yine şirketlere, lobilere rant peşkeş çekme tarzının olduğunu gözlemledik. Kayyum atamalarıyla zaten bizim kazandığımız belediyeleri gasp etti, yetmedi. Bu defa da yerelin haklarını, yerelin yetkilerini bu defa merkezi idareye aktarmaya çalışıyor bu şekilde. Adeta yapacağı talana, gaspa bir kılıf uydurma tarzı geliştiriyor. Şimdi bu şeyi ben görünce, bu teklifi, açıkçasını söyleyeyim, Cumhurbaşkanı'nın, yani AKP Genel Başkanı'nın daha önce biz İstanbul'a ihanet ettik sözü aklıma geldi. Gerçekten de ben yurt dışında bazı yerleşkeleri gezdiğim zaman AKP'nin buranın insanlarına, doğasına, tarihine ve insanların yaşam alanlarına ihanet ettiğini gözlemledim. Bunları da birkaç fotoğrafla sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, bakın, burası Boğaz. Yani İstanbul Boğazı'nın olduğu, Kız Kulesi'nin olduğu, tarihi yapılarının olduğu bir yer ve gördüğünüz gibi o gökdelenlerin görüntüyü kapattığı bir yer. Fakat bunun yanında şuna baktığımız zaman Paris'e, Eyfel Kulesi'nin etrafına hiçbir şekilde bir gökdelenin olmadığını ve yatay yapılaşmanın olduğunu gözlemliyoruz. Gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi büyük bir ihanet gerçekleştirilmiş. Yine yukarıdan Paris'e bir bakış, orada da aynı şekilde yapay kentleşmenin, yapılaşmanın olduğunu görüyoruz. Fakat İstanbul'a yukarıdan bakıldığı zaman da şu şekilde bir görüntü, yani hiçbir yaşam alanının, parkın, yeşil alanın olmadığı bir fotoğraf karşımıza çıkıyor. Yine ihanetin belgesinin adeta yansıması. Yine baktığımız zaman değerli arkadaşlar, Güngören'de bakın sadece yeşil alan olarak mezarlık kalmış. Allah'tan mezarlara dokunmuyorsunuz. Ona da dokunsaydınız zaten hiç alan kalmayacaktı. İşte hakikaten ihanet etmişsiniz gerçekten. Yine baktığımız zaman Esenler'de neredeyse nefes alacak yer kalmamış. Aynı şekilde ihanetin böyle dışa vurulmuş hali. Yine arkadaşlar, bu tarihi yapı Louvre Müzesi Paris'te, hepiniz biliyorsunuzdur. Ama Türkiye'de 12 bin yıllık Hasankeyf'i AKP iktidarı ihanet ederek sular altında bıraktı ve şu şekilde betonlaşmayı uygun gördü. Bakın, hakikaten de ihanet gerçekleştiriliyor. Bugün 12 bin yıllık tarih yok edilmeye çalışılıyor. Yine değerli arkadaşlar, bakın, burada Şile Kalesi restorasyonuna bakın. Yani komedinin gerçekten dışa vurulmuş hali. Yandaşa para aktarmak için her yolu artık deneyen AKP rezil etmiş resmen. Ama İngiltere'ye baktığınız zaman Hatfield Kalesi'ne ne kadar aslında uygun bir şekilde restore edildiğini sizler de görüyorsunuz. Yine burada da tarihi Süheylbey Camii'yi binanın içine gömmüşler, yok etmişler ama maalesef yabancılar bu konuda tecrübeliler ve bunu kesinlikle yapmıyorlar. Çünkü coğrafyalarına, tarihlerine karşı saygılılar. İhanet içerisinde değiller ki AKP Genel Başkanı da kendisi de zaten dile getirdi. Yine Ayder Yaylası, kendi memleketi, zaten kendileri de dile getirdiği gibi ihanet gerçekleştirdiler. Betona gömdüler orayı da, maalesef onu da, doğamızı da yok ediyorlar.
Yine baktığınız zaman şu anki İçişleri Bakanı'nın yaşadığı, doğduğu kendi memleketi Trabzon. Bakın Uzungöl'ün etrafını da betona gömdüler ve yok ettiler. Şimdi orayı da hakikaten oraya karşı da bir ihanet içerisindeler. Değerli milletvekilleri, İstanbul tam bir... Tamamlayın sözlerinizi Sayın Eksen. Teşekkürler Sayın Başkan. Baktığınız zaman adım başı maalesef AVM var. Gökdelen sayısı zaten AKP döneminde resmen tavan yapmış. 121 taneye çıkmış İstanbul'da. Hakeza Ankara'da da 40'ın üzerinde gökdelen var maalesef. Şimdi bunları niçin anlattım? Bunları sizin politikalarınızın yanlış olduğuyla ilgili. Bu getirdiğiniz kanun teklifinin de yanlış olduğunu göstermek için gösterdim. Değerli arkadaşlar, gelin biz yatay kentleşmeyi, yapılaşmaya esas alacak, yerel yönetimleri güçlendirecek ve yerel yönetimlerin gerçekten kendilerine uygun tarihlerine, coğrafyalarına, doğalarına, sosyolojik yapılarına uygun orada yönetimleri hayata geçirmeleri için birlikte kararlar alalım. O şekilde kanunlar çıkaralım. Yoksa bu şekilde torba kanunlarla ahlata saray yapmak için alelacele birkaç şeyi bir araya getirip geçirmeye çalışmanız doğru değil deriz ve ihanetin devam ettirilmesi, yasallaştırılması anlamına gelir. Teşekkür ediyorum.